Good morning, class. Good morning, Teacher Leia. Good morning. Dugan daw ta. Dungan daw ka mo. Dungan daw. Good morning, class. Morning, Good class. morning. At tapos lang. Mga ngulbo, abe. Mungul. Tapos, makanta na kita. My toes. Sige na. 1, 2, 3. My toes, my knees, my shoulder, my head. My toes, my knees, my shoulder, my head. Ano sunod? Ano pa? Ano sunod? Tama na. Tama na? Ay, katama. Doon isang akong estudyante. Silang payo. Hi, good morning, ma'am. Recess na, recess. Recess na. Late ka na, ma'am. Uy, ako pa ang late. 8 o'clock na. Late ka. Recess na. Lucia, recess na. Unsay mong baon, Lucia? Doan ka lang. Skyflakes? Skyflex. Ay, ikaw, Otilia, ano imo nga balon sa recess? Ano? Ano ang balon mo sa recess? Ano gipabalon ni nanay mo? Ay, special mamon. Rich kid guro ni o. Oo, special mamon with Ah, Skyflex. wow, di po ka. Asi sa ni ka rich kid o. Skyflex. Skyflakes imo halusing. Oo. Ay, ambot. Si Lusing kag si Telly. Good morning. Good morning. Kanta na ka mo. Goodbye, my teacher. Goodbye. Sir, 1, 2, 3. Goodbye, my teacher. Goodbye. mag-uwi na kami. Kay uwian na.